Kenali 5 jenis surat suara di pemilu 2024. Surat suara dengan list abu-abu digunakan untuk memilih pasangan calon presiden dan wakil presiden. Surat suara dengan list kuning digunakan untuk memilih calon DPR RI. Surat suara dengan list merah digunakan untuk memilih calon DPD RI. Surat suara dengan list biru digunakan untuk memilih calon DPRD provinsi. Sedangkan surat suara dengan list hijau digunakan untuk memilih calon DPRD kabupaten kota. Nah, sekarang udah tahu kan? Jangan lupa ke TPS 14 Februari.